Тахана кхузахь дӀахьош ю «Сан меттан жовхӀараш хӀорда хили Ӏана» цӀе йолу фестиваль. Фестивалехь пхиъ-ялх номинаци йолуш, нохчийн шира ловзарш аьлла номинаци ю, тӀаккха шира духар гойтуш номинаци ю, шира даар гойтуш ю, тӀаккха иштта хӀусамаш гойтуш номинаци дӀахьош. ХӀора район, кӀошт тӀехь болу Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу филиалаш яра цига юкъахь дакъалоцуш берш. ТӀаккха цара массара а хьабаьхкина, шайн хӀусамаш тоеш, шайн хӀусамаш чу яамаш яйга кхега массара а Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу филиалаш цара кечъеш, цӀе таьӀна бохкуш бара, хаза нехан санна чӀогӀа хаза, дика а бина кечам бара массара а. Цхьаьнакхетаршха вай тӀекхуьуш долу кегий чкъор а, цунна вай дайша лелийна долу гӀиллакх хуьлийла. ТӀаккха вай наноша, дайша биъна болу кхача, наноша кхача муха бина, вай шира ловзарш муха хилла, вай дайша муха Ӏийна гойтуш йина ю хӀара иштта. Де дика хуьлда. ХӀун дало шуьга? Могуш Ӏай, лела вай шуьга? ХӀара вуй? Ара хьовдий? Цунах дина хьовдий? ХӀокху кертахь дӀайийна клубникаш ю, цӀаьрмаш ду, малинаш ю, хох бу, саьмарсех, гой, петрушка, догахь кхин ю клубникаш. Кхузахь картолаш, кхоьш, шайла хӀума дӀайоьду хӀокху кертахь. ХӀара действительно, тӀекхуьучарна хьалаца шорта дика хӀума ду-кх, шорта гӀиллакхаш аша гойтуш долу хӀумнаш. Вайн махкахь 2007-чу шарахь дуьйна, вайн паччахь тӀедилларца, цо тӀеэцна указ билгал а даьккхина, 23-чу апрелехь даздеш долчу нохчийн меттан денна леррина бу хӀара белхе вовшахтоьхна болу. Вайн кегийрхошка, вайн хьалакхуьуш йолчу тӀаьхьенашка кханенан ойла яйта, гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, яхь, доьналла, вайн дайн ораш йолуш йолу зӀе карлаяккхийта, юха денна яйта, мотт кхиабайта, тӀаккха оцу меттан хазнаш, жовхӀарш дебийта, оцу балхана оьшуш болх бу хӀара.